Kini borok onek borok ruang sukna angkat tonggo orowo dia kok borok sabo okok borok tong aku ruang suk ani ha ani basha ani kok aku ruang suk phare orok kunu CPM Kongres BJP Motha orok kok phaina kok ya ngajun kopok mabu abdi kan mia sari lo kopok sangat kopok kan itu ini nukmani saya main bagi no por saya coba mia misunderstanding bang mano awam bagi angkong no untuk konanya agak begini nicu no por coba naik boxnya bagi oleh ke to samu jamon tabuk jo sini ha kuatong tanah tangkai dia kuno suruge robar bagan rekha sarkar oban bago paile borobar nai program robar ai paile lia thumna lekha ai kira kok sa nai bar ngai abon bago bongle bocung nakal ma thainai o ya 2025 phai dong a dime jana jung baka kotor mauan sugui jung agu gui phainani obo sini ha sini sal sini ko ani mani ko nini ko joto ni ko Sini amani ko sawibo sathothok sini amani ko sawibo sathothok khnawibo khnathothok sini ko borok sini amani ko sawibo sathothok sini amani ko sawibo sathothok khnawibo khnathothok sini ko borok sini amani ko sawibo sathothok Sini kok thai bai resabui gothok te mani sini kok thai bai resabui gothok te mani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung farmani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung farmani sini kok thai bai resabui gothok te mani sini kok thai bai resabui gothok te mani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung farmani bufang wafang tok satok mului sini kok bai mung farmani sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok khnawibo khnathothok sini kok borok sini amani kok sawibo sathothok sini amani kok sawibo sathothok Mani kok bai sung pore nai kok ni areng no puar nai mani kok bai sung pore nai kok ni areng no puar nai sini kok bai sung sini jaglai nai kok borok kok sung salai nai kok borok kok sung salai nai mani kok bai sung pore nai
Kogni yareng op puarnai mani kok bai sing korenai Kogni yareng op puarnai sini kok bai sini jaglainai Kok borong kok sing salainai Kok borong kok sing salainai Sini amani kok sawibo satotho Sini amani kok sawibo satotho Khena wibo khena thotho Sini kok borong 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 Ane bude. Hap ka. Ay thama sini. Ba! Moro player ta. Player. Ba! Player to moro player. Thino. अच्छा चेहरे रखनी पूरी चेहरे रखना चेहरे पूरे अच्छा मैं पूरे चेहरे रख पूरे दे ये सब पूरा पूरे Telarok saya demang, cinta kuksong, phone bo, abo English sebab kamu Bangla bro. Sini kok bay, tamu hen, kaya saya mana tamu kau audiens yak di sana, koyang lo, bar puruskar bangka. Sen kenalain ini tamu hen, mobile lo sini kok buruk bay, kok dok, enggak sini jadi semua sengai, kok dok sada saka. Telepon, mobile engkai, long one by. Bela kan? Confuse sengja kana. Sao sai man yak ti sare engkai? খরচ আছে চিটিং খাই দাও না হ্যাঁ তাই খারে রে ঠিনাং গো মানে ভবিষ্যৎ ঠিনাং আং যাতে সঙ্গ কইনা এই চাখা গাই যতন কাইসা তালিয়ারি রে ক্লাস 3 পড়িব nong kelas kobita totong tonggo kai kobita no sini ko borok bai tamu hin sai deman ha golpong kele saya ko yang bubuk songni bekak sakade teman saimea kan je saimane audiens yak tisare yang mak thang tisaka tahu hendak saya kenal gede kobita nasin kau berubah koktan mana kok betang ke sejak saya cakasin jasa sok cakap koktan borong ni bozakan ni hati klay bazar ni kai bazar ni nero hati klayo kai bazar no chini kok bai tamu hin saide man bazar no chini kok borok bai tamu hin english bai kita market no bangla bai kita bazar chini kok borok bai sade tamu hin sade saide man one day time kerai sampai kerai sini bubuk sang saya deh mah
Bazar no chini kok borok betam hin sai mane tangai yak tisare. Yang gua kita sai kanar sini. Microphone gana phaya ya hoi. Hati. Cari cakap sini jadi senang senai. Cakap. Cakap kejatan tali ada deh. Oma buk seni poin nak gelak do. Apa alada? Bir. Pelen no sini kong borok betam hin. Cari cakap. Còn này thì nó đâu lắc sai cái sai đâu sai thì man tao hết yang có sao Birko sao thì chắc trên giờ sẽ đang coi đấy chừng này chắc em đấy bị khủng bố nó hundred point nó ai cái bela cái nào hambai ini giờ sẽ nó soi cái sai khả năng này bagai ada chừng giờ nó pal cái kaisa ya pak baru belayan nih school lo tahu kan reng mani nok tanah cái dukaan lo tam lai borodok paina pakai thangona cái paisan sare angkai salia cái norong no support kai ini ang sajang nasi sare time kering angkai buku tung sai deh mam One, two. Not phải lấy xin đấy na. thích ra one số gì Hả? Ê, sẽ thay khả năng gì không? Phang nó, sao khá? Kan jadi sono koin này, cari caka. Jatuh no tali ada deh. Poin mangka. Mayung ada kari telang, baik ada kari telang, tasinggo senggo zakat tiruk telang mana, borok kali kari telang. Gari wo. Engkai gari no sini kok borbai tamo hum. Hah? Ukulong ni disahau. Malkong, cari caka sini jadi sengsa caka. Jauh tahun tali air ni kaisa, kotor ke? Bukuk song versus bukuk song. Sini kok berangkat tu nai, kui sengjang nai, kok sengjang nai. Ya berarti ke bukuk song tongkrong, dia berarti ke bukuk song. Normal jatuh nak kok berangkat thai. Sini akhirnya kesam.